Moni ndine Jack. Nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Russia mu chaka cha 1959. Nde inu tagwira ndi chakumwa tenticheze. Nkhani yake ndiyokhudza Dyatlov Pass. Ndi nkhani yodziwika kwambiri ku maiko ena komanso ndi nkhani yoopsa yosamvetsetseka kuti chenicheni chinachitika ndi chani. Mu 1959 gulu la ma mountain hikers, anthu okwera mapiri lochoka ku skulu ina ya ku Russia anapanga decide kuti apite ku Ural Mountains. Ede ku Russia ko inali nthawi yozizira kwambiri, kumazizira kwambiri ku Russia, masnow chani, koma zinayizonera kuti amalandira ma certificate malinga ndi malo anthu amene akayenda mapiri amene akwera. Nde awawa anali ma level 2 hikers. Munthu amene anali amawatsogolera amatchedwa Igor Dyatlov. Ndi anasankha njira imeneyoyo kuti tikadzera njira iyi palibe amene anapitako, ife tikakhala oyambirira kunena kuti akapambana akapita nkubwerako alandira level 3 certification ya mountain hiker. Nde anali excited, analipo anthu 10 poyamba, koma mmodzi dzina lake Yuri anapezeka kuti asananyamuke anadwala, anali udwaladwala. Nde samamva bwino, ndi anaona kuti ndi mmene ndikumveramu sizitheka, bola ndibwerere. Nde Yuri anabwerera, anatsalapo anthu 9. Anthu aja akonzekera kuti akunyamuka, anawuza anzawo kunena kuti tikakafika by day 16 tikhala kuti tatumiza telegram kukuwuzani mayendedwe athu kuti aitha tabwerera kapena mwina tikadali mu phiri. Ndi anthu anakonzekera kuti okay chabwino. Ndi anthu aja ananyamuka ulendo wawo kupita ku Ural Mountains. Nde Dyatlov analotchuka ndikudziwa kuzitsata kwambiri za hiking, kuti olomalo angakhale ovuta chotani iye amatha kuyenda. Koma ali mkati moyenda muja ndi anzake aja anapeza kuti kunamba chimphepo, kumazizira kwambiri komanso nkhungu. Anthu anakonzekera ulendo wawo, anatenga makamera amajambula chilichonse, komanso anali madayale, amalemba m'madayale mwawo. Ndi akuyenda, zithunzi zomwe zikuoneka papa ndi zenizeni zomwe aini aja wankajambula. Anayenda kupezeka kuti anafika pena pake anaona kunena kuti mphepo isili bwino. Ndi anakhotera mbali ina kuthawa mphepo ija, koma mbali yomwe anakhoterayo ndiyotchedwa Death Mountain. Amayitchula kuti Death Mountain chifukwa chonena kuti kunalibe zinthu zina zitizo zomwe kumakhala ngati kopanda kalikonse amangokutchula kuti ku Death Mountain. Ndi analowera mbali ya ku Death Mountain kuja. Nde Igor Dyatlov anapanga decide kuti tentipange kaye kampu. Anali ndi zipangizo zawo zonse, anayika chitenti chawo pamenepo kuti atidikire kaye mwina kuti kuche kapena aone bwinobwino kuti apitirire ulendo wawo. Ndi amajambula zina iye ayamba kukumba pansi pa chisnow, iye ayamba kuyika chitenti chawocho chane. Ndi anayika tenti ichi, koma anthu omwe anatsanzikidwa aja anapezeka kuti anadabwa kunena kuti Dyatlov ananena kuti pakatha 16 days atitumizira telegram, koma 16 days yadutsa. In fact padutsa pafupifupi 3 weeks anthu aja fulizi. Ndi anadziwitsano ma authorities kuti anthu ananyamuka aja sanabwereko komanso sanatumize telegram. Nde anatumiza rescue mission, kunapita anthu kukasakasaka. Anasakasaka koma anapeza kuti mwamwayi anaona mapazi awo kumene analowera kuti anakhotera ku Death Mountain kuja. Ndi analondola komweko otsatira aja. Ndi anapeza pamene panali tenti yophwasuka. Atachita examine tenti ija anayiona kunena kuti inali yong'ambika kuchokera mkati, kuti anaying'amba mkati, kuti ngati kuti anthu anali mkati achita kuying'amba kuti atulukemo. Panaoneka ma footprints, zitindo za mapazi koma zopanda sapato, kuti mmene kumaziziriramo mu snow anthu ayenda bwanji opanda sapato. Ndi anamba kumalondola mapazi ena aja kuyang'anayang'ana kuti anthu apita kuti. Pamene anatutumuka pasi pa mtengo wina anapeza pali thupi la mmodzi mwa anthu aja. Munthuyo kunja kwa thupi lake kumaoneka bwinobwino ngati ngosavulala, koma atawuma. Atamuyang'ana maso analibe, akuyang'ana mmwamba. Anamuyang'ana mkamwa, anaona kuti munalibe ndi lilime lomwe. Zinthu zoopsa chonchi. Anapitiriza kuyang'anayang'ana, anampezanso wina, nayenso wauma alipoteropo. Akupeza kumuyang'ana mkamwa mwake muli chala, kuti wadziluma chala chake chili mkamwa mwake. Komanso akuoneka ngati wapsayipsa m'madera ena thupi lake. Anthu ake akuoneka kuti sanavale zotentha, angovala ngati kuti mwina amafuna adzigona. Ayang'ane akupeza so thupi la munthu wina, zovala zake zina zili mmwamba mwa mtengo. Nayenso wauma, alibe maso, amuchosa mano ena mulibemo. Anthu aja chini chencho chitika nchani, anapeza matupi a anthu 4
anasala 5 koma akuoneka kuti anali ndi mainjuries odabwitsa kwambiri. Anapitiriza kusakasaka. After 1 week anapezanso matopi ena. Mzimayi wina anachita kumpeza alibe lilime, alibe maso, alibe nsidze, akuoneka ngati wamenyedwa kwambiri thupi lake zima bruise. Adapanga x-ray ena anapeza kuti mafupa awo mkati ndi othyoka mafupa onse, koma kunjako kumaoneka thupi lili bwinobwino koma mkati mu mafupa onse othyoka. Wina anamuchita cheki mutu skull yake inapezeka kuti mutu wake ndosweka mkatimu koma kunjako kukuoneka bwinobwino. Kuoneka kuti anali ndi mainjuries akuluakulu, mainjuries opsa kwambiri, akuti mainjuries onewa kuti sanachoke kwa munthu iya. Munthu sangathe kupanga injury ngati imeneyi, kumuswa mutu mene anasweramo, kuwaswa mafupa mene anasweramo. Ati mainjuries awo anali chimodzimodzi ndi anthu onewa kuti afa pa ngozi. Impact yake kunena kuti na chest kusweka, mafupa onse mkatimo kusweka, koma kunjako kukhala bwinobwino, skin kukhala bwinobwino koma ngophwanyika mkati. Nde anapeza kuti anthu amadabwa kuti cheni chachitika nchani. Nde boma linachita cheki, linachita close case sanga kunena kuti palibe mulandu apa, palibe nkhani, zisonyeza anthu afa ndi mphepo. Aliyesa anthu mphepo yake yakuti yowaswa anthu mafupa, kwachosa maso, kwachosa lilime, ena ziwalo kukhala mkamwa, koma nkhani inatsekedwa kuti kesi yatha. Ndi chifukwa cha mmene kesi inathetsedwera, anthu amakhala mpaka lero kunena kuti cheni chinachitika ndi chani. Ndi amayitcha kuti Dyatlov incident. Tsata dzina la uyu anali mtsogoleri wawo Igor Dyatlov uja. Nde chinanso chimapangisa anthu amayang'ana zithunzi zomwe zinapezekazo. Pali chithunzi china chodabwitsa. Anaona ngati figa ya chimunthu chonchi chikhala ngati chikulowera kwina kwake. Chinakhala kuti ajambula ndi kamera yawo yomweyo. Ndi anthu amati ndi ndani ndi chani. Ndi kumbali imeneyo kumatchedwa kuti kuli Yeti. Yeti ni chinthu choti maiko ena amachiopa, chinthu choopsa akuti ati chimapezeka m'mapiri, mbali ya m'mapiri umu. Chokhala ngati kuti kuchifotokoza mchichewa mwina kunena kuti chinyani munthu. Chinthu choopsa chonena kuti chimachita ataki anthu, chimadya anthu, kaya chimatani. Pali nkhani zosiyana-siyana, koma ambiri ena amanena kuti ndi zabodza. Asayansi amati kulibe chinyama ngati chimenecho, pamene ambiri amanena kuti chilipo ndithu. Ena anachiona, ena amati chimapha anthu, ena ati chimasowesa anthu m'mapiri, m'madera ngati amenewo. Ndi ataona chithunzi chimenecho cho amanena kuti yayi ndiye kuti kunali Yeti. Anthuwo anali mu tenti mwawo bwinobwino akuchita prepare kuti achita relax, afuna kugona, mwina chinangotulukira nkona anangong'amba tenti ija from inside ndi kuthawira panja. Ena opanda nsapato mu snow, ena opanda zovala zotentha, kungoyamba kuthawa. Kuti amathawa chiyeticho nkupezeka kuti anaphedwa kunena kuti nanga ena zovala zinapezeka bwanji mu mtengo mwamba. Fachana anapezeka malo osiyana-siyana, onena kuti kukhanga kuti wina kuthawira uku, wina kuthawira uku. Ena amati ayi mwina ndi anthu anawapha, ndamati anthu anachokera kutiko, mapazi awo palibepo ma footprints. Komanso mainjuries onena kuti sochokera kwa munthu, ndi mainjuries amphamvu kwambiri. Ndi nkhani yonena kuti mpaka pano anthu amati chinachitika ndi chani, palibe amene amadziwa. Ndi imeneyo ndi Dyatlov incident. Malo amene anadzerako amachedwa Dyatlov Pass. Kufikira lero palibe amene amadziwa kuti anthu chinachitikira nchani. Amene anatsala ndi khaucha anadwala anabwerera uchi. Zikomo kwambiri.